2025. Año de sueños cumplidos. Año de sueños cumplidos. La Iglesia El Edén sigue creciendo cada vez más y más. Más y más, más y más. Tenemos un nuevo integrante en la familia. Ha llegado un nuevo espacio para edificar tu fe. Le damos la bienvenida a Edén Radio. Edén Radio. Edén Radio. El sonido de la bendición. Tu nueva emisora cristiana. Escúchanos en www.iglesiaedén.com.